Bueno, en esta ocasión en el canal tengo esta motocicleta que tiene un ruido muy raro al acelerar, pero bueno, no es nada de qué espantarse. Ahorita les muestro. Ya encendí la motocicleta, pero la vamos a acelerar para que ustedes puedan escuchar. Como se aprecia en el mismo video, el tornillo del escape se ha caído. En este caso este se rompió. Voy a tener que sacar el pedazo de tornillo que quedó adentro para poder poner uno nuevo. Voy a montar el tornillo nuevo y después les voy a enseñar cómo deja de hacer este ruido. Bueno, ya hice la reparación. Ahora les voy a mostrar que ya ahora no va a hacer ese ruido. La verdad es que me llevó un rato repararlo, sacar los dos tornillos, pero bueno, estos videos me gusta compartirlos para que ustedes puedan hacer esto en casa, lo puedan resolver. Espero que les sirva el video. Recuerden, como siempre digo en el canal, cada caso de motocicleta es diferente. Hasta la próxima.